Kizzy and Pinky. Yuh pass yuh place, yuh pass yuh place, yuh nuh gwaan like yuh waan disrespect mi. Mi might laugh yuh, laugh yuh, but bitch, don't try disrespect mi, 'cause mi diss yuh. Mi will diss yuh. So please, mi a beg yuh ask, mi a ask yuh fi add her back. Hold on, no, hold on. Mi a ask yuh fi add her back. She stink. Add her back. And mi nuh do drama. Mi, I'm not a type of person fi do drama. Anybody know mi know seh mi nuh do drama. But add back di bitch, 'cause mi waan answer her. Stinking mouth Kizzy. Add her back. Ask yuh as a man now. I serious something a play. I serious something. Mi, I see my Mi just a tell Nisha seh this nuh look, this look serious. Not too long before dem Listen to mi, I seh all along mi deh here so, all along mi deh here so, mi a tek it as joke, mi nah tek it serious. But she pass her place when she tell mi bout mi mother, that bitch don't know mi. So mi a ask yuh, please, DJ, add her back. Mi waan yuh fi add her back. Mi never know. Pinky, Pinky, so she tell mi bout mi mother, so add her back. She feel like a everybody she can bully. Mi is not di bitch fi she bully. Don't try bully mi, bitch. Do not try and bully mi. Don't try. 'Cause mi a nuh di type of somebody weh go siddung and lock mi mouth. And who yuh stinking gyal? And who yuh buck yuh match pon TikTok, Kizzy? But a yuh buck yuh, yuh a this yuh gwaan so? Yuh buck yuh match pon TikTok. See yuh buck yuh match, yeah.